Ora mi lanta mainta, promé kos ku mi ta hasi ta mi orashon. Ta mi orashon, anto despues di esei mi ta hiba mi yu na skol. Mi ta sigui ku un smak enorme pa trabou, pasobra pa mi kada un dia ta un challenge nobo den e trabou. Por ehèmpel, awe bo ta na un botika, mañan djoske bo ta na un pòmpstashon, otro mañan bo ta na un aeropuerto, dus e ta hopi variá. Eikwezen ta protehá tantu e konsumidó komo e proveedor. Dus ki ta pasa? Laga nos bisa na un pòmpstashon por ehèmpel, nos ta wak pa ora bo bo paga, bo ta haña e antal litersnan ku bo ta paga p'e. Por ehèmpel, bo bai un supermerkado, ora bo bai un supermerkado, si bo pidi pa un antal produkto, bo ta bo tin derechi di paga pa e produkto ku bo ta haña i no pa e tayó, por ehèmpel. Eikwezen tin tres main course, kual ta e parti di salubridat. Parti di salubridat nos tin dokterskamers, nos tin Wit Gele Kruis, Salú Hubenil, kaminda nan ta wak desaroyo di bo baby. Nos ta kontrolá e weeginstrumentnan, nos ta kontrolá e meetbak, e meetlint. E meetlint por rèk despues di tempu, anto a base di esei nos por bisa e personal, ey bo tin ku vervang esaki, pasobra ki rato bo ta bisa bo baby su kabes ta grandi, bo sa, por ehèmpel. E ta importante pa wak e desaroyo dje yu den e parti di dòkter. Dòkter ta usa un opstapweegschaal pa wak kon ta bayendo ku bo salú, si bo ta perdiendo peso, si bo ta subiendo di peso. Den e parti di dialyse nos ta hasi e parti di rolstoelweegschalen, kual tambe nan ta subi ku e rolstoel ariba, kual tambe nos ta hasi. Esei ta mas o ménos e parti di salubridat. Den e parti di veiligheid nos tin e parti di weight and balance di avion. Nos ta hasi tur lokual ku ta couriers. Nos por kuminsá na Bali na airport. Nos por a tin DHL, FedEx, etc. Dus tur e couriersnan nos ta hasi. Pasobra ta importante pa e piloto sa kuantu peso e tin a bordo pa si mañana Dios ke un kos pasa, bo sa e sa kuantu peso e tin a bordo. Dus no ku bo ta yega, bo ta pisa, bo ta buta e maleta, no, e ta mará na dje. E parti di salubridat ta kada seis luna nos ta hasiel. E parti di veiligheid tambe nos ta hasiel kada seis luna. Pompstation tambe nos ta hasi kada seis luna. Anto lokual ku ta weegbruggen, manera si bo ta bai tira shusha afó, etcetera, bo ta yega Selikor, bo ta para ku bo outo, ku bo pikòp, ku bo shusha den, bo ta bai tira shusha afó, bo ta bin bèk, bo ta bole pisa. A base di esei nan ta kita e peso di e shusha, anto trouwens bo tin 2000 kilo awor aki ku bo por tira afó pa aña gratis pa kas. Dus esei tambe ta un parti ku nos ta hasi, pero esei ta bira un bia pa aña. Nos tin e parti tambe di Wega Number Kòrsou, kual nos ta hasi kada seis luna tambe, nos ta pisa e balanan, anto a base di esei si tur kos ta oke, nan ta keda ku nan kahanan, nan por sigui. A yegi pasa si ta tin variante ku tabata muchu altu, anto nos ta konfiská e kaha na e momento ei. Tambe nos ta hasi Keurgas, nos ta kontrolá tur e weeginstrumentennan ku ta kontrolá tur e bòternan ku nan ta yena ku ta tantu gas di chikitu ku esun grandinan. M'a sali marina, m'a bai, m'a kaba mi skol, m'a bai marina, un aña verplicht. Despues di esei m'a sigui e kurso di polis, despues m'a bin Kòrsou, m'a drenta bèk den SKS komo SKS. M'a hasi esei te ku aña 98 m'a drenta na Dienst Economische Zaken toentertijd. I asina ei siguiendo m'a bin beland den Eikwezen na 2014 te ku awor aki ku mi ta koordinadó di e departamento. Den tur e 29 añanan di servisio ku mi tin aki pa den den gobièrnu mi por bisa ku m'a siña hopi I i e tin mi awe komo e persona ku mi ta tambe, kual na un kabes di un kas di famia tambe. Dus mi ta apliká esei hopi di di tur mi knowledge ku mi tin, anto pa mi por lanta mi yunan tambe den e manera mas korekto ku ta posibel. Mi nòmber ta Robert Peterson, mi ta koordinadó di e departamento di Eikwezen, mi ta amtenar.